Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op Platt. Ja, so, un hey, hey, dat letzte Video sehn, wo ik so gefrustet weer. Eerstmal mutt ik dor seggen, dor heff ik vertellt hier, dat de Krone Ultima, dat ik de nich empfehlen kann. Dat stimmt gor nich. Also, de hett dor ganz seker keen Schuld an. Also, dat nehm ik torügge. Dat is nich wohr. Un dat will ik jetzt hier foort, will ik dat even utproberen. Ik bün hier bloots noch even an Foder insmieten. För de Kaie. Ik heff zwar den Futtermischer nu köfft hier, den Mixfeeder, aver de Software funktioneert nich. Noch nich so richtig. Aver ik heff al naforscht un ik heff de Lösung funnen. Aver dat düürt noch en beten, bit ik dat Ding so wiet heff. Un wiel ik mi nu al Veeh köfft heff, maak ik dat hier eerstmal. Ach, Minsch. Mit den Futtermischwagen hier. So. Utkippen. Rünner. So. Dat weer tweemal Gras un noch tweemal Silage. De Silage, de hebbt wi hier. Ach nee, ik will ja hier rin, ne? Jo. Ja, hier is allens fertig opbaut, bloots dat funktioneert noch nich. Mutt ik bloots oppassen, dat ik dat Ding hier weer nich op de Siet smiet. Eenmal. Tada! Tweemal. Aver ik glööv, ik heff mi vertellt mit de Mischeree. Ik harr ok seggt, von jeden twee Kübeln, glööv ik, ne? Oh, ho, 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 ho. Dat lehrt man al mit Gabelstapler, dat man mit hoochgefohrene Gabel nich fohrt. Un ik maak dat hier mit Frontlader. As. So, jetzt mutt ik mal even kieken, wat mi noch fehlen deit. Au! Oh. F1. Oh, dat passt. Aver de is nu es half vull. Dor geiht ja dat Sülvige noch mal rin. Ik glööv, een Gabel vull von jeden geiht dor noch in, wa? Nehm ik noch eenmal Silage. Aua! So. Eenmal nich de Vörkippen hebben. Geiht bi jeden Dreih, wa? Weer ja goot, wenn du bi jeden Dreih rin geiht. Oh, vull över de Kante. Eenmal. Ey, du büst noch nich vull. Aver nu. Een mutt nu noch rin. Denn sull dat passen. So, un wenn ik de dor in hebb, denn snapp ik mi even den Wagen un denn fohr wi. So. De is vull. De Kolleeg kummt dor denn noch in. Handbremse. So. Glööv, ik mutt hier so röver, so goot, wa? Ah, nee, ik kann ok vörut hen. Parkbremse, Handbremse. Un de Fohrtrichtung, Instellung op, so. Ja, dat will ik nu nämlich weten. So. 20 Keih heff ik mi, glööv ik, köfft. Oh, dor geiht de Klapp noch all in, wa? Ja, de is los. Aver dat is nu egal. Ik will dat nu eerst mit de Ballen utproberen. Dat lett mi nu kiene Ruh. So. De stell ik eerstmal hier hen. So. Afsetten. Hey, Olle. Ach so. Oh, ik schon en beten dicht an den Trigger hier, wa? Mutt ik hier mal von den Trigger weg. So. Jo, geil. Knüppel ik nu mal even na den Hoff hen. Ach ja, hier, dissen Acker hier heff ik köfft. Mutt ik mal kieken, wat ik hier denn foort henplant. Dat weet ik noch gor nich. Mutt ik mal sehn. So, denn bün ik mal gespannt, of Karl recht hett. Ik glööv et bold. Karl hett meist immer recht. Ja, un den Körnermais hier, de is denn ok foort dran. Den Wagen, den heff ik nämlich hier rinstellt. Harm, torügge, torügge, Harm, torügge, Harm. De is dor achter. Hier heff ik em henstellt. Ja. Ik mutt mi ok immer dat letzte Video weer ankieken, wat Sake is. Dat is ja nu ok al Tiet lang her, dat ik de optekent heff. Aver dat will ik nu doch weten. Ik heff nämlich al weer twee Ballen, harr ik nämlich al weer presst. As Probe. De wull ik mit den Iveco wegfohren, of dat mi dor villicht nich ok mit male Kopp verdoon. Aver dor hett mi doch nich verdoon. Un denn sall ik woll aver, nee, aver ji glöövt ja nich, wat ik nu letzten Deel, dor schiet ik doch op weer. Ik do nie weer nachts opteken. Ik doch, spöölst noch en beten un tekenst dat op. Un dat is ja allens scheef lopen, ne? Also. So, jetzt staht hier, irgendwo staht hier twee Ballen, glööv ik. Wo sünd de denn nu bleven? Ik hebb hier twee Ballen presst. Ja, hier stimmt doch wat nich. Also hier löppt wat scheef. Ik meen, ik bün ja jetzt jüst siet poor Minuten weer an't Spölen, ne? Aver ik hebb hier, as ik dat letzte Mal hier spöölt hebb, twee Ballen presst. Un de bün ik sicher, dat ik de stahn laten hebb. De sünd nu weg. Na ja, dat seht wi. Ik besörg mi de Ultima weer. De gaht na den nächsten Deel hen un wi drapen uns denn hier weer. Bit denn. Winke. Dat is ja komisch.